2025 сыл Улуу Кыайыы 80 сылыгар ананар. Биһиги республикабыт Ил Дархана Ил Түмэҥҥэ туһайын этиитигэр Ийэ дойдуну көмүскээччи сылан биллэрбитэ биир бастакыннан бу көлүөнэ ситимэ буолар. Ол курдук Ийэ дойдуну көмүскээччи сылынан биллэриигэ бу быһаарыныы көлүөнэлэри утумнуур сыаллаах ылыммытын эппитэ Саха сирэ былыргыттан быйылга диэри Ийэ дойду бөҕөргүүрүгэр бэйэтин кылаатын киллэрэн кэллэ. Ол курдук араас кэмҥэ буолбут аан дойду сэриилэригэр тиийэ кыттыбыт биир дойдулаахтарбыт туһунан үтүө өйдөбүл өлбөөдүйбэт. Кинилэр оҥорбут хорсун быһыылара, албан ааттара ааттана туруоҕа. Сэбиэскэй армияҕа уонна Россия армиятыгар уолаттарбыт ытык эстэрин төлөөн сулууспалаабыттара уонна сулууспалыы сылдьаллар. Бүгүн биһиги кэпсэтэр тиэмэбит көлүөнэттэн көлүөнэҕэ Ийэ дойдуну көмүскээччи сыла диэн ааттаах. Онон бүгүҥҥү биэриибитин болҕойон көрүүгүтүгэр ыҥырабыт. Бүгүн студия кэлбит ыалдьыттарбытын биирдии-биирдии билиһиннэриэххэ. Гаврил Григорьевич Таратоев, Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет, Россия Хотугулуу-Илиҥҥи норуоттарын тылларын уонна культураларын институтун дириэктэрэ, тыл үөрэҕин хандьыдаата. Түгэһинэн Николай Васильевич Дьяконов, СССР бэриниилээх күстэрин, сэбилэниилээх күстэрин Түгэһинэн Иван Петрович Черкашин, Саха Республикатын бойобуой дьайыылар бэтэрээннэрин ассоциациятын председателэ. Түгэ. Болун Игорь Игнатьевич Николаев, Саха Республикатын Ил Дарханын сүбэһитэ. Уонна Константин Константинович Копылов, ДОСААФ Саха сиринээҕи салаатын салайааччытын эбээһинэһин толорооччу. Үтүө кэһэнэ. Табасан туран бука барыытыгар кэлэн иһэр, эй, бу ааспыт аҕа дойду көмүскээччилэр күннэринэн эһигини эҕэрдэлиибит. Ол иһин оттон бүгүн бу биэриибитигэр эһиги кэскитин төлөөбүт дьон олороҕут. Бары армия кэккэтигэр сулууспалаан, өссө ону ааһан байыаннай дьон буоллаххыт дии. Онон биирдии-биирдии билигин историябытын кэпсиэххэ, хас биирдии киһи сылдьыбыт историята. Онон бу биһиги испитигэр хас сыл 29 сыл сулууспалаабыт. 29. Ити бар 29 сыл сулууспалаабыт, это байыаннай, кэлин өссө биһиги республика военкоматыгар тиийэ үлэлээбит Николай Васильевич Дьяконов ыалдьыттыыр. Николай Васильевич, бастаан кэпсиэххэ, эн Намтан төрүттээххин дии? Намтан. Намтан хайдах армияҕа ыҥырыллыбыккыный, онтон саҕалыахха эрэ. Та мен Намҥа Аппааны бөһүөлэгэр төрөөбүтүм. Ийэм ньирэй көрөөччүтэ. Онтон оскуоланы Остуоруйата бастаан ахсыска үөрэнэ сылдьан военкомакка бастакы учуокка турар баран баран военнай училищелар били рекламаларын көрбүтүм. Онно онно үөрэнэ барар эбиппин диэммин сразу быһаарыммытым. Онтон 72 сыллаах оскуоланы бүтэрэн бараммын сразу Иркутскайдааҕы авиационнай техническэй военнай училище барбытым. Ону ол тоҕо эйигин туох угуйданый военный буоларга? Угуйуктары үчүгэй эбит этэ да. Астырыыта маннык да. Холобурун ахсыс кылааска тулаайах иитиллибиппит, ийэбит түөрт оҕону, биэс оҕону бэйэтэ оҕотоон ииппитэ. Онон буллаҕына биһигини үөрэтэр Оттон состояние кыа уох буоллаҕа. Ол иһин буоллаҕына ахсыс кылааска кэллэммин мин дьэ тугу гынабын дьэ толкуйга түспүтүм. Оттон дьиҥинэн буоллаҕына киһи үксэ онно ол совхозка үлэһит, армия ол кэнниттэн дьэ үөрэх иһин курдук буолар этэ ол саҕана. Онтон мин буоллаҕына ол военкомакка ону көрөн бараммын сразу онно барар эбиппин диэбитим. Онно хаамай сөбүлээн көрбүтүм диэн били үөрэнэ бараргар проеһым босхо, анаратах таҕыннараллар, аһаталлар диэн. Онон сөбүлээммин онтон онно барабын диэмин быһаарыммытым. Онно онус кылааска комиссияны баран бараммын маамабар дьэппитим. Мин байыаннай училищеҕа үөрэнэ барар буоллум диэммин. Ол тиэмийэм туох диэҕэй. Онтон дьылҕам быһаарыы бардаҕын дии диэбит. Инньэ гынаммын 72 сыллаахха Иркутскайга баран үс сыл үөрэнэн авиационнай техническэй училищены 75 сыллаах бүтэрбитим. Онтон назначениеннан Северный флокка анаабыттара. Онно буоллаҕына тиийбитим миигин кытта бүтэрбит уолаттар уже бары кэлэннэр улахан авиацияны саҕалаан бараабыттар этэ. Мин буоллаҕына Бэслиэнэй тиийбитим Хакаһыртан ыраах буолан ону буоллаҕына миигин чэ Бэслиэнэй миэстэ хаалла. Вертолетнай корабельный вертолетнай полка онно бараҕын диэтилэр. Онно тиийэммин анан корабельнай. Противолодочный вертолетный полк диэҥҥэ сулууспалаабытым. Онно вертолеттарбыт противолодочный хараабылларга олороллор этэ. Онтон оттон алта сыллаахха уже бастакы авианосный крейсердэр кэлбиттэрэ. Бастакы Киев диэн мына Северный флотка кэлбитэ. Онтон ол онно сулууспабытын саҕалаабыппыт бастакы авианосецтарга. Ол Киевка мин 76-ттан 82 сылга дылы илдьибитим. Онтон 82 сылга хаҥа самолеттар кэлбиттэрэ. Ээ хаҥа вертолеттар. Ону буолла биһитини кыра хараабылларга хаалларбыттара. Биир эскадрилья эргэ вертолеттары хаалларбыттара. Ити ча Хэбэскэ Союзка бастакы авианосный Авианосный крейсер. Киев биһиэхэ кэлбит. Историяҕа киирбиккит. Историяҕа киирэн. Онтон ол Киевка сылдьан 85 сыллаахха Запад 81 учения кыттыбыппыт. Уонна 82 сыллаахха Щит 82 диэн Балтийскай мораҕа учения кыттыбыппыт. Онно Ол саҕана министр обороны Устинов уонна главнокомандующий морским флотом Горшков кэлэн учениены дьаһайан ыыппыттара. Онно эн звание туох этэ? Мен онно старший лейтенант. Баара Оттон техсостав званиебын түргэнник улааппат этим. Онтон 84 сыллаахха БПК удалой диэнинэн Кубаҕа бараллыбытым. Онно как раз 1 мая Куба параадыгар ыалдьыттар көрдөөлүүппүт. Онно буоллаҕына Фидель Кастро лично кэлэн биһиэни илии тутуһан барбыта. Николай Васильевич, кэпсээниҥ интэриэһинэй эбит, өссө салҕаан иһиэхпит. Сэ билиэн биирдии-биирдии кылгасты билиһиннэрэн иһиэххэ. Константин Константинович, эн морской пехотабын. Дии, дьэ, хас сыллаахха ханна 2006 сылтан 5 ноября күнтэн 2008 сыл, икки сыл ровно сулууспалаабытым. 2006 2008. Да, Тихоокеанский флот, 40-я отдельная бригада морской пехоты. Бүтэһик тугум должноһым командир самоходно-артиллерийской батареи диэн. Нэһэдьуутум икки сыл. Уонна Петропавловск-Камчатский. Үчүгэй ба бириэмэлэр этэ. Ол онно туох хасырдаты кэһэн ылы. Тобалык туох хасырдаты кэһэн ыл боевой подготовка. Неделяҕа бу иккитэ ночные стрельбы, иккитэ дневные стрельбы, ол таһынан тохторбутун бэлэмниибит ити механик-водители, ол онно эмиэ дневное вождение, ночное вождение, ол таһынан неделя среда айы единый день огня, ону били командиры батареи мустаммыт, ону ол били ытылыбыт полигоҥҥа араас орудиеларынан самоходно артиллерийскай ол онно оннук барта этэҥҥэ Үчүгэй баайта диэн үчүгэй баайта кахтаҕын билигин. Аа, бурс еще. Өссө да хылус булум этэ диэн аныгына. Онно туох ити военной кафедраны бүтэрдэҕим ди. Ягуну. Ягуну 2004 сыллаахха бүтэрбитим. Онто военной кафедрабын 2003 сыллаах уже бүтэрээппит кытта хайаабыт эбит. Лейтенант званиета уже министр баттыыр эбит. Онтон кэлэбин өлө били службалыы 2006 сыллаахха балтараа ыйынан старший лейтенант буола албытым. Ону арай отдел кадртан эрийэллэр. Старший лейтенант Копылов здесь, мин бэйэбэр расположение олорон то дневальный ыҥырда, онно ыллаам да. Товарищ старший лейтенант, я не старший лейтенант диибин, я лейтенант диим. Нет, вы уже старший лейтенант. Он телефонун Аны ол онно телефон эппитер махтанаам де. Онто сразу через недельку уже бирикээспин перед строем туохпун погонмун туттарбыттара. Онно дьоннор хайыылар ба. Хада бу киһи кэллэ кэлээт хайдах старший лейтенант буолаалла дииллэр. Военный кафедрын көмөлөспүт. Анда оттон били икки жыл уже ааспыт буоллаа ди. 2004 сыллаах уже лейтенаммын. Онтон через 2 года уже старший лейтенант буолуохта уже бириэмэтэ кэлэн ол онно хайаат. Онно онно дьоннор молодой лейтенаннар миин кытта кэлбит уолаттар хара күнүүлээннэр просто хайдах буоллу хайдах сразу бу хайаатыҥ дииллэр буолар. Аны мин тулуйа сатаан тулуйа сатаан этэбин у меня дед генерал. Этот, Министерство обороны. Онну типа биир да тохтоотулар, а воскуйдулар. Скоро, подождите, парень, дима, скоро вообще комбатом стану диибин. Айка. Аны тиэппэр аны уолаттар соһуйаннар, дьахайаннар иин. Онно ото Камчатка үчүгэй баата. Били халгына муора, кыһын булаана хылаас, хайын буллаҕына оттон хөрүүн оҕус Тыллаах буолуо. Тыаллаах аха. Муора кытыытыгар, Тихий океан кытыытыгар, то есть онно туох учение оҥорор этибит. Онно биир үчүгэй тугум диэн, достижением диэн туох баар маннык Камчатка үрдүнэн ити туох командиры батареи күрэхтэһии буолбута. Ол онно үһүс миэстэ буолбутум мин. Өссө диэ. Онно хахалар онно сүрдү тыл эппит. Автоматынан ытыыга туохха эн барта куруук бастыыбын үүрээһиҥҥэ. Уонна биир ити били туохпут диэн орудиеларбытын выверкалыыр маннык столба баар этэ. Аны кыһыл маҥан өҥнөөх. Онно мен малаан икки сытыыбын ону били выверкалаар хаамай точный выверка онно снарядым онно баран түһэн хаппыта эст. Онно буолла хаҥа Эрген аатырды. Ааха, онтон ыла миин ону чугаһаппатахтара. Уонна ол күн аҥара барбыта. Ол столбаны хаҥаттанан туруорбута. Ол онно все, Якутане подпускаем диэбиттэр. Григорий Григорьевич Красноярскайга уонна Иркутскайга иккиэннэри сылдьыбыт ди. Ити көһү сылдьаннаахтыы эбэтэр икки быыһыгар турар диэн дуу? Оо, ити 1909 сыллаахха ыҥырыллыбытым армияҕа Хэтинньигэ. Онно ити Иркутскай куоракка тиийбиппит. Кыһыл Хаарма диэҥҥэ сылдьан баран Куда диэн сир баар туспа Хомутова диэн дэриэбинэ аттыгар. Ол онно учебканы ааспытым. Онно биһини радист үөрэҕэр үөрэппиттэрэ. Аны ити моржа азбукатын олох билигин да өйдүүбүн. Түүн да турдахпына онтубун истиэхпин сөп. Ол онно учебканы ааспыппыт кэннэ аны били хулууспалыы битиэр ыыттылар. Ити Красноярскай кыраай хоту өттүгэр. Бастаан Норильскайга тиийдибит, онтон ити Диксон диэн арыы баар дии, Муустаах байҕалга. Ол онно баран, ол биригээдэбит онно баар этэ, Диксоҥҥа. Онно тиийбиппитигэр дьэ били наардаатылар. Эн онно бараҕын, эн онно бараҕын диэн. Онно Хаатанга диэн сиргэ тигистим. Олох хахаларга тиийбит, Долгааннарга тиийбиккин дии. Долгааннарга тиийбитим. Үрүҥ Хайа балачча чугас. Эти буранна сылдьыһаллар дии. Сылдьыһаллар. Иннигэнэн онно тиийэммин балтараа сыл хулуспалаабытым. Холобура, учебкаҕа хахалар элбэх этибит. 12 буолан бииргэ сылдьыбыппыт. Онно бу Константин этэрин курдук биһитини чорботоллор этэ. То есть үчүгэйдик ыталлар, сүүрүү буоллаҕына бастакыннан кэлэллэр. Аны туран оччолорго туох таһаараллар? Хаһыат, взвод хас биирдии хаһыат таһаарар этэ. Онно барытыгар хахалар уруһуйдьуттар этэ. Онон хаха диэтилэр даҕаны бастакыннан хуруксут диэн өйдүүллэр, бу снайпер дииллэр уонна тустуккун да дииллэр. Онон үс бастакы өйдөбүллэр диэ. Онон ити хахалар кырдьык армия тиийдэхтэринэ бэйэлэрин араас өттүнэн ити көрдөрөллөр. Итиэннэ Этэттим дьэ Хаатангаҕа балтараа сыл хулуспалаабытым. Онно долгааннар баалларын бааллар гынан баран тыаҕа бааллар. Киһи күн аайы көссүбэт дьоно. Наар нууччалыы кэпсэтэ сылдьабыт. Онно сылдьан дьэ хахам тылын ахтаммын, хаха тылын үөрэтэр эбиппин диэн армияҕа дьон быһаарыммытым. Аны туран буоллаҕына туох этэ? Ити Иркутскайга сылдьыбыт сирим эмиэ уруккута хахалар олорбут сирдэрэ. Ити Кудуҥ ин диэн ити хахалар олорбут сирдэрэ. Историяны көрдөххө, аны Красноярскай крайга тиийбитим, картабытын көрөбүн, барыта хахалыы ааттаах. Долгааннар эмиэ долгааннар. Эргиттэн барбатаххын курдук. Ону көрөн мин сөхпүтүм холобура хаха тыла киэҥ да иһэринэн тайаан тарҕаммыт эбиттэн. Ханна тиийэбин барытыгар хаха тыла бар. Ити дьэһии хахайларын иинчинэн буллах. Уруккута холобура хаатанга хаха эрийэ киирэрдэ. А ты, Игорь Игнатьевич, дьэ, эн буллаҕына морской часка, дии? Эмиэ үс сыл успалаабыккын эбит. Пограничниккын. Мин Алтуайаттааллаахха Дьокуускай куораттан ыҥырыллыбытым. Онно отон туохтар комиссияҕа сразу морской флот диэн били талаллар эн биир аттестатын хайдаҕыттан, доруобуйаҥ хайдаҕыттан, төһө кыалларгын көрөннөр били аттаран сразу туруораллар инньэ гынан биһигини туохха морской флот диэн туох талбыттара онтон тиэммин учебкаҕа алты ый сылдьан баран туохха били бухта проведения диэн Чукоткаҕа. Туох танаһа ыарахан службалаах эргэ тиийбитим. Ону ол гынан баран ол службалыыртахпытына это били 69 сыллаахха Даманскайга айдаан буолбута уонна кытайдар границаны тохтолоһуохха иһэн провокация бөҕө буолар этэ. Ол иһин били биһигини туох пограничнай ПСКР диэн пограничнай хараабылларга олорду талаан бараннар бу Амурга киллэрбиттэрэ. Амур иһэ тобус толору онно пограничнай катер буола түспүтэ. Онно кэлбитим, оттон дьиспэр үөрбүтүм, тоҕо этахха ол Чукотканы кытта тэҥнээтэххэ айылҕа тэҥин олох атын ба. Ол гынан баран били Ылаас иин хос буолуо. Ылаас даҕаны уонна тон айылҕата мин өрүс уола буоллаҕым дии. Туох Сунтаар Бүлүүчээн диэн олох өрүс үрдүгэр турар бөһүөлэккэ улааппытым. Өрүскэ харбаан, балыктаан, лодканнан сылдьан, ол иһин ону сөбүлээбитим. Тоҕо гынан баран били туохтаах этибит. Границаны наар кэһэллэр, провокациялыыллар этэ уонна биһиги өттүгэр тугу балыктыыллар этэ. Олору тутан олору тахсар этибит уонна оттон били оҕолор буоллахпыт дии. Анарааҥҥылар буоллаҕына хун бэйбиннэр диэннэр били бэтэрээ Сэбиэскэй саҕана Кытайга үчүгэй сыһыаннаах нэһилиэнньэни иһирдьэн көһөрбүттэр, ол оннугар били хун бэйбиннэр диэннэр олох бу Сэбиэскэй ойуу истэриттэн абааһы көрөр ыччата аҕалбыттар этэ. Инньэ гынан олох кырыктаах баайты көрөллөр этэ уонна Оттон оҕолор икки өттүттэн арҕаайканнан ытыалыыллар, тааһынан тамныыллар эмиэ оҥочоннон киирэннэр. Тону биһиги уһуохтуур этибит. Тоҕо диэтэххэ, били эдэр дьон бу. Ону кэтэһэ уонунан күн таах олороҕун. Онтон дьэ провокациялаатылар да биһиги эрдэттэн эмиэ били тааһы уура сытабыт. Уонна оҕолор курдук дьэ тааһынан тамнаабыт. Аны кинилэр хайдах да гыннахтарына биһиги ытар барааппыт суох. Тоҕо диэтэххэ, граниол хаҕына границаҕа куонун быһыытынан били туох социалистическай лааҕыр иһин биир хайдах да буолтун иһин ол кэһээччитин ытыахтааххын. Атын способунан кини тохтотуохтааххын, онно тутуохтааххын. Онно ол постоянно били улахан баайы громкоговорительнайынан наар үөҕэн тахаллар этэ Сэбиэскэй то биһигини агитациялыыр курдук уонна араастаан били портреттары ыйыыллар этэ онно ол биир интэриэһинэй баҕайы анекдот онтулара туолбута между прочим улахан баайытыгар да этэттилэр дьэ биир туох диэн отон нуучалыы ба туох биир дэриэбинэҕэ лектор кэлбит райкомтан уонна у нас коммунизм на горизонте диэбит Ону холкуостаах буоллаҕына горизонт диэни билбэт эбит. Ол иһин дьиэтигэр кэлэн баран уолуттан ыйытар горизонт диэн тугуй диэн. Горизонт это идешь, идешь и никогда не дойдешь диэн. Наар анекдоттаах буолар. Хайа буолар Ол аҕана биһиги хомуньуумҥа киириэхпит дьон дьоммут. Өһүргэнэбит па. Никогда не дойдешь тем буолбатах. Не дошли бы. Дьэ, Иван Петрович, дьэ Иван Петрович билигин ити анал байыаннай дьайыыга сылдьар уолаттарын эмиэ түһүрдээҕин көрөҕүн истэҕин бу байыаннай дьайыылар бэтэрээннэрин председателэ буоллаҕын дии. Эн бэйэҥ Кавказка кытта ити дьайыыларга кыттыбытыҥ. Бастаан ханна улууспалаабыккыный? Онтон бастаан ити эмиэ буобайдар кэпсээбиттэрин курдук онтон саҕалаатахпына арыый ыраах эттэ. Ленинградка үөрэнэ сылдьан этэргэ дылы үөрэхтэн сүрэҕэлдьээн диэбит курдук хайдах туох туохтуохтапына хата армия ыҥыран абыраабыттара диэбиккэ дылы. Ол ханнык үөрэнэ дьуккуный? Медицинскэй курдук. Ол онно үөрэнэ сылдьаммын оттон ыҥырбыттарыгар бара хаалбыппын. Онно буоллар ити эмиэ этэн аһарбыттарын курдук көрүү-истии талыы буолнай эбит. Ол онно ол талыллыыга миигин надводнай хараабылга сөп түбэһэҕин эбит диэннэр онно туохтаабыттара. Ону бу билигин атаспын доҕорбун ахтан аһарыахпын эмиэ наада. Ким диэн баар. Иванов Саша диэн билигин ити уолу 2 метрлээх курдук уол тустар батта. Данил Иванов. Ол аҕата урук Пал Пинигин туһуннара сылдьыбыт аан дойду призера, Европа чемпиона, сумо тустууга ол киһилиин бииргэ түбэһэммит Севастополь куоракка Ленинградтан татаарыллан тиийбиппит. Кини буоллаҕына ити туохха учебкаҕа бииргэ сылдьыбыппыт. Ол кэнниттэн учебкабыт кэнниттэн буоллаҕына кинини адмирал Головко диэҥҥэ крейсергэ бырахпыттара. артиллерийскай крейсергэ. Миигин буоллаҕына улахан туохха ракетнай хараабылга бараппыта БРК неуловимый диэҥҥэ. Дьэ ол курдук Ин этэҥҥэ сулууспалаан сахалары почти улаханнык көрсүбэккэбит кэлбиппит биир сулууспалаабытым тухары Бедовай диэҥҥэ эсминецкэ киирэммин, күүспүнэн киирэммин кими көрсөн ааспытым. Каратаев диэн уолу киирэн. Ол уол буола кэнники көһөн Слава диэн ити билигин алдьархайга түбэспит Москва ол онно сулууспалаабыта. Дьэ уонна итинтэн штабка игин тиийэ сылдьаммын шустрайдааммын онно хамандыырбыттан ыйытаммын игин миигин оттон ол штабка игин замполиты миигин илдьэ барарыгар миигин дьоруһунай көмөлөһөөччүттэн илдьэ сылдьар этэ штабка биэрэккэ илдьэ таххан. Биһин аа хараабылга олорор буолуохпут. Ону ол сиргэ үктэнэр баҕаттан оннук дьуруһустволыы бара сылдьаммын ону улахан тойоннортон ыйытахха эһиги сахалар саха иһиттэн саха диэн буолбатах. Саха иһиттэн сылдьааччылар бу данное время Черноморскай флотка бэһиэҕэ тэрилдилэр этэ. Онон аҕыйах киһи сулууспалаах буолуохтаах ити дьиэкки. Ити курдук. Ити видеону көрдөрөбүт да. Ити ити туох кустууну кырдык кэпсээрэ бу. Бу маннык курдук идеят. А ити буоллаҕына атын хараабыл гынан бары ити Средиземное муораҕа биһи основном сылдьар этибит алтыс американскай флоту харабыллааммыт, ол бассейныга сылдьар этибит. Главная базабыт бу эһиэнин курдук ди туохха Тартуска базалаах этибит. Бу билигин төттөрү биэрдилэр ди. Наар онно киирэ тахса сылдьар этибит уонна Ближний Восток өттүнээҕи ити арабскай араас быһыылар таһаалар буолаллар буолан онно ити кыратык кыттыылар диэбит курдук сылдьаталаабыппыт. Онтон ити ыраата сылдьар. А так саамай ырааппыт сирим Бомбей анныгар билин ким эрэ диэн туһунан уларыппыттара. Кыһыл муоранан тахсан Бомбей Эльскэй проливынан тахсан ити Индийскэй океаҥҥа тахха сылдьыбытым. Онтон ити Саша буоллаан олох ыраата сылдьыбыта. 86 сыллаахха землетрясение буолбута. Мексикаҕа футбол чемпионата буолаары турдаҕына иннини буолбутугар онно биһи грузтарбытын гуманитарнай булгустар буолу олору арыаллаһан кини өссө дальше бара сылдьыбыта. Саша. Дьэ курдук. А так сулууспа наһаа үчүгэй этэ. Ити Костя эппитин курдук. Саамай киһи астынар саамай доҕордоһон ыарахан кэмнэргэ доҕордоспут дьоҥҥун күн бүгүҥҥэ дылы туохту Билиҥҥэ диэри дьиҥнээх доҕоттор диэ. Дьиҥнээх доҕоттор олор эбит. Доҕотторбун кытта баччаҥа дылы. Оннук. Тоҕо диэтэргин бу Бүгүн билбэккэ, бээһи билбэт киһин кытта бүгүн көрсөн баран дии. Атас доҕор курдук туоххун барыта үллэстэ сылдьар буолаҕалаҕын. Уонна ол киһигинэн хаһын даҕаны ыарахан кэмнэргэр тирэх буолбут да диэн курдук наһаа аһара баран эппэккэ эрэ бииргэ үллэстэ сылдьыы дьоно саамай күндү күннэр буолаллар эбит. Оны хаамай холобура бу армияттан хаамай эһиги холобур тугу өйдөөн маннык билигин ҥаҥа диэри күндүтүк ханныгытый? Мин биирэ тиийим элэһэ тэйэликпинэ Онно ити билигин особистар игин диэннэрбит, замполиттар игин диэммит наһаа үчүгэйдик үлэлииллэр эбит. Биһи холобура Кубрик, ол аата бу рядовой состав киһи бииргэ олорор сирэ. Биһи 19 киһи баара. Ол 19 киһиэхэ буоллаҕына 17 национальность биир Кубрик олорор этибит. Ити Сэбиэскэй Союзпут саҕана. Ити дьиҥнээх доҕордоһуу этэ диэххэ Ол Оннук таланнар олордулар. Ол омуктары кытта билигин сибээскин тутаҕын? Аа, үксүлэрин кытта тутаҕын, кэпсэтэҕин. Ханна баҕара тиийдэххинэ. Оннооҕор чобурустуйун барыттах ити Украина дуолаттарын кытта биһиэхэ кубрикпытыгар икки уол баара уонна атын да сирдэргэ бааллара. Вот киһи куһаҕан диэбэт дьоно. То хайа баҕара киһини кытта киһи уопсай толбуссар буоллаҕа Ити курдук. Аны Амай ырдыкча тугуй да халбыккытын э уонна билиҥҥэҥи дьүркүндүтүк ханныгытын ахтан хара Игорь Игнатьевич Эйди хаамы ырааппыт курдук. Мин ханыахпар олоҕор мин пограничник баллаам ди. Ол службалыы дьоммун били миэхэ дьиҥнээхтик эппэр хааммар өйбөр санаамар били туох чувство родины за спиной Ол аата бу холобур мин ийэ дойдубун көмүскүөхтээхпин. Мин кэн мин хаамай били өрүскэ сылдьар границаҕа непосредственно сылдьан. Ол аата мин кэннибэр дойдум турар, мигиттэн ураты уһуох. Ол хаада Кытай улахан өстөөх этэ бу. Ол туохха били Даманскайга оҕолору иһиммэктээн харахтарын били ыстыгынан үөрэн эҥин ордообуттарын биһи билэбит ба. Ол таһынан биир тугу хара туох били Ярославец диэн били баакан туруорар дьоннору гранаталаан өлөттөөбүттэрин биһиги уруубун онно. тиийэн эмиэ быыһаабыппыт. Инньэ гынан били уустук ыарахан кэмҥэ бу оруобуна сөпкө этэллэр, бииргэ службалыы сылдьыбыт дьонуҥ наһаа күндү буолаллар уонна дьиҥнээх били интернациональнай өй-санаа уонна чувство Родины за спиной диэн мин ол саҕана өйдөөбүтүм. Уонна ити эппиттэрин курдук погранвойскаҕа основном тоҕо эрэ шахтердары ылаллар эт. Били наиболее надежные люди диэн бөҕө таҕа киппэ буолаллар уонна били духтах буолаллар. Ол илиһин буоллаҕына миигин кытта наһаа элбэх Донбасс уонна Луганскай уолаттара службалаабыттара. Ону мин Харьковка тиийэн үөрэммитим. Онтон эрээдэм ол илиһин буолла эмиэ кинилэргэ кытта билсэр этим. Онтон билигин ото бэйэҕит билэҕит дьылҕа хаан итинник буолла. Онтон баран иһин биир ханнык баҕара иһэрии эйэннэн түмүктэнэр, икки бырааттыы норуоттар иһин биир уопсай тылы булуохтара дии саныыбын. Көрү-көрү холобура билигин хаамай өттө чэйэн олоххун хайабыт түгэн буолар эбит армия. Армияҕа наһаа махталлаахпын. Онно барбатаҕым буоллар билигин атын идэлээх киһи буолуом эбитэ буолуо. Ол иһин ити хахам тылыгар чугаһаппыт Ахтыбыт сирдиибин. Тоойдохха киһи били хахалар кытта сылдьан хомоҕолоһоон буоллаа дии учебкаҕа бары бииргэ тутуһан бу хахалар дэтэн диэн сылдьаҕын. Онтон аны хулуспулу иһигэр тиийбитин хоҕотоххун. Эн буоллаҕына аны туран омуккун эн көрдөрөр киһи курдук буолан тахсаҕын. Онно ити эппиттэрин курдук холобура биһиэхэ чудунтан тахсар аас омук баар этэ. Эбиэскэй кэм буоллаа дии. Инньэ туох баар били хойус республикалары бүтүннүүтэ кэлбиттэр этэ. Араас сиртэн бары бааллар этэ. Онон ити норуоттар доҕордоһуулара диэн баар эбиттэн онно киһи үчүгэйдик өйдүүр. Онно омугун көрбөт буолаалар киһи. Олох чугастык ылыннаҕына доҕоруҥ буолар. Ити биирэ иккиһинэн буоллаҕына эппиэтинэскэ үөрэппит эбит дии саныыбын. Тоойдоххо мин ити хамаандалыы пууҥҥа сылдьыбытым. Ити үөһэттэн суоһуур кутталы бохсор күүстэр диэн баалар. ПВО диэн ити нууччалыы эттэххэ. Онно сулууспалаабытым. Инньэ гынан хас сарсыарда аайы биһиги хамандыырдарбыт иннилэригэр араапардыыр этибит. Бу дьуһуурустубаны маннык олордубут диэн. Үчүгэйдик аһардыбыт диэн. Ол онно биһиги халгынынан бу кырыныссыба ааһар ити хоту өттүнэн эмиэ. Онно хас күн аайы этэллэр бу халгынынан бу кырыныссаны маныыр бойобуой дьуһуурустубаҕа киирдигит дииллэр. Онон биллэн турар эппиэтинэһи ылынаҕын уонна барытын халгыны көрө олороҕун. Ханнык да көмүлүөк көттүн, бөртүлүөк көттүн барытын батыһыннарабыт. Сыал курдук көрөбүт биһи. Оннооҕор ити көннөрү көтөр көмүлүөттэр бааллар дии, дьон көтөр. Төһө ыраҕы көрөрөбүт дии, хас километр? Итиччэ 400 иһин курдугу маннык хабар. Километр? Аха, километр. Ол зона диэн ааттыыр этибит. Ол онно киирбиттэрин барытын ааҕан маннык хас мүнүүтэ аайы дакылааттыыр этибит. Олору бу сөмөлүөт маннык зонаҕа киирдэ, маннык квадратка киирдэ. Аны экраҥҥа көрөн олороллор оператордарбыт. Ону планшетистарга Суруйаллар, Ону планшетистар суруйаллар маннык картаҕа. Ону биһиэхэ этэллэр, ону биһи алгыы бригадаҕа биэрэбит. Ол кэлэр импен иһитиннэриини. Онон Очоочи холобура билигин билир поболар эмиэ 300 километр иһин бир көрө булар. Билигин сөкөн эбитэ буолуо. Сөкөн эбитэ Холобура эти кинилэр курук курдук көрөллөрүн планшекка таһараллар, планшеттар була бэйэлэрин туохтаабыта атын окурукка ыытан иһэллэр. Урут маннык эппиэтинэһиҥ баар буолаа. Бу зонаны атын көрөр военный час. Онтон атыҥҥа туттаран иһэр. Ол курдук баран иһэллэр. Передайдаһан иһэр. Аны ити туохтары кытта ыкса үлэлиир этибит. Зенитнай ракетнай войска диэн баар этэ. Холобура туох эмит буолар түбэлтэтигэр, холобура бу өстөөх киирдэ диэн буолла даҕаны ол сыалы биһи тута биэрэбит нараҥнарга. Ону үлтү таҥаайыахтаахтар. Ол биһи биэрбит данныйбытынан. Онно барытын тугун эттэҕин, ханнык нүөмэрдээх бу сыал буоларын эттэҕин, зонатын эттэҕин, квадратын эттэҕин. Ото түгэн буолбута ду? Биһи олорор кэммитигэр суох. Арай көннөрү бу туох таһаҕас таһаарыгын хөмүлүөт сууллубута. Ол хаатангаҕа. Ону холобура биһи көрөн олорбуппут. Ону били радартан хүтэн хаалбыта. Ону түстэ дии санаабыппыт. Онтубут буола диспетчерскэйтэн эрийэллэр, хайа мүлүккэ харданы дииллэр, ону биһи түстэ диэбиппэ. Мүлүһүтэрэн кэбиһэбит намтаатаҕына. Көрбөт буолан хаалаллар. Күүстэн лаппа түстэ даҕаны бүтэрэр, көрбөт. Ону били порка чугаһаабытын биһи түстэ диэбит буоллаа дии. Онтубут буола порка тиийбэккэ эрэ аара ууллубут эбит. Бу туох таҥаһын кэтэн олороҕуный, Григорий? Бу парадный формабыт. О, бэйэҥ форма. Бэйэм бу дембелинэн кэтэн кэлбит. Ээ, үрдээн Формата эрэ дьэрэбит. Ити дьэрэбит. Ровно. Форма дьэрэбит. Ровно. 35 сыллааҕыта бардаҕым дии армияҕа. Молодец киһи. Уларыйбакка сылдьар. Оннук эбит дии. Иитэлбин буддунан эмиэ кэтэбин. Уон олох формаҕа сылдьар эбиккин Миэнэ эбиэскэ форма. Эбиэскэ форма. Кортигин эмиэ иилинэн Туох баргын барта. Дэ Николай Васильевич, кэпсээн холобур чэйин кэпсээн өссө салгыы барыахха интэриэһинэй эбит. Тиэн хүрбэт оҕус сылһыттым диэтин дии. Онтон андаратах Северный флотка уонаҕа сыл сылдьыбытым. Ол тухары биэсти флотка сылдьыбытым. Ону буоллаҕына биһиги хараабылларбыт ити Киев шестой флота кырата тахсыбытыннар. Аны биһиги буоллаҕына холобурун группабытыгар Киев холобурун уонна икки противолодочный корабль уонна биир подводная лодка буолан. Кинилэр кинилэр буоллаҕына авианосецтара чистая авиа аэродром плавучий Бэйэлэрэ ракеталара кинилэрэ суох. Ол иһин охраналара прямо уонтан тахха хараабыл батыһар. Целый флот. Фламандскайдара немец этэ. Эһиэнэ ол ыдьыта. Немец эгин. Олорун батыһа эбит. Онтон уонна Кырдьык эттэххэ биир передний сэрии буолар түгэни биир передний Өстөөхүн көрө сылдьаҕын. Көрө көрө сылдьаҕын дии. Аттыгынан бу манна палабар Вертолеттері түбүтүнэн кэлэн Вертолет аттыгар турар. Махайдыылла хайыыллар. Дии. Ото оһаҕына ол өстөөхтөрбүт диэн кимнээҕий? Америкалар. Америкалар. Холодная война. Биһиэхэ биһиэхэ эмиэ оннук же этэ. Холобура кини хаҕана уонна биһи саҕана биир же буоллахпыт дии. Ол немец кэлэр, киниттэн көппүт вертолеттан бу төрдүнчэ биэһинчи метрэ кэлэннэр олорон эрэннэр дьэ махаайдыллар хайыыллар игин. Аны ити Саратогаларын игин ити Южная Каролиналар олох аттыгын уста сылдьаллар. Ону ол барытын көрө сылдьар. Эһиэнэхэ эмиэ оннук же буолуо дии. Отойон очо байыны курдук өтө үлэлэтэҕин дии. Мин кадровай байыанныйбыт. Оннук була дии. Ону буоллаҕына хаамай хаппытым диэн надеюсь стихия яммаарыбыт. Очо холобурун иче биһи киеппит. Аҥардас аллараа түтэ саамай үрдүк сиригэр 6 метр. Аллараа муора анныгар буолла 10 метр курдук. Тоҕус палубаҕа. Ону таах Бискайский залив диэнин ааратыбыт, онно наар шторм буолар. Ол эти хараабылы таах олох муора долгуну үрдүнэн олох үрдүнэн саба көтөн ааһар. Ити Средиземнэй муораҕа кыһын саамай улахан штурмнара диэн арыын намыһах аҕыс-тоҕус эрэ бааллаах буола гынан баран волната, олото долгуна быстаҕас буолан олох таптаабы сидэ быраҕаттыыр дии олох. Онон маннык туох игин хуохта били морская болезнь игин диэбит. Морская болезнь диэн игин ыраас буолар. Ким холобурун хотуолу сылдьар, мин наоборот аһаан аһаабын. Бу бу. Өссө дии. Арастан бэриллэр эбит да. Мин эмиэ аһаан тахар. Ону дьоннор Сөп буолу була Тулу өтөр дьоннорго аһаан аһыы олорор. Просто кыыраллар. Дьэ мин хотуолаан бастаан ол били туохха Диэбитти. Коткаҕа Диэбит, Ух толох өлө ыспытым хотуолаан. Аты өрүскэ киирэн абыраммыт. Олох Оланы били тартуска эҥэ киллэрбэттэр этэ. О етер киһи О эһиэнэ наһаа туох. О улахан диэн буолбатах. Ракета средней дальности ядерный боеголовкалаах аҕыс ракета баарда. Ол иһин ханна да киллэрбэттэр. Биһи таах муораал Илэ дии дьэ. Постоянно муорааллар этибит. О биһиги ол биэрэккэ туохтаабаттар рейдэҕэ туруораллар уонна баркаастарынан ол киллэртииллэр этэ. Ээ биһини просто чугаһаппаттар этэ ханна даҕаны 500 километрдээхэргэ чугаһаппаттар этэ. Бала кинилэр олох абыта секретнэй буоларта. Биһини буоллаҕына арый эргэ оҕус диэбит курдук гынан баран бу маннык улахан хараабыллар этэ Москваны, балары, Минскэйи игин харабыллыыр буоламмыт иһи барыстаа этибит. Тоҕо диэтэргит чугас соҕус диэммит туохтуур этибит. Чугаһыыр этибит, онтон баркаастар буолаарын биэрэккэ таһаартыллар. Бала ыраах качалар. Атаан онно срочник курдук план дии. Мин срочник. Бу олох военный була. Отон эбэһэнэһин туох этэй? Мин техник вертолет. Вертолеты Обслуживать Я авиационное оборудование вертолета деген прибор, электрооборудование бэлэмниир этибит. Таһаамай сөбүлээбитим диэн авиацияҕа летчик буол, техник буол бары олох биир семья курдук киллэр этибит. Ол дьиэлэргэ мин табаарыстарым миигин кытта кэлбит уолаттарым мин старшайынан үлэлээн кинилэр уже полковник буолбуттар. Оны кытта иһин биир бииргэ аһыыр сиир этибит, эппиккэ бырааһынньыктыыр этибит. Военно-морскойга сулуспалыы саамай үчүгэй диэн аһы хасса да киэһэҥҥэ дылы түөттэ-биэстэ ыбыла саталлар. Уонна Талбыт аһым барыта баар. Адмиральский час диэн бар. Барытыйа. Отол иһин ол морской ыарыыбыт аһаатаххына аһар диэбит. Онтон түөттэн түөт аҥаарга дылы турдаххына аны түөттүүр диэн эмиэ аһылык эмиэ баар. Чаепитиелаах, булочкалаах, иэн шоколад. Халбаһыылаах, сырдаах. Хасыарда яичница диэн сымыыт диэн халбаһыы диэн кур. Покупка хыртаханаар Олох тугунан аһараллар, тушенканнан киһи алхаларгытыгар турарынна. О, биэнэ үчүгэй этэ. Эһэ кыра хара болулар. Оһуой, эһиэхэ хас киһилээх? Полтора тыһыынча киһи. Оу, элбэх эбит этэ. Тара Константин, эн бу холобура Гаврил Григорьевич идэтин баһылаабыт, эн эмиэ идэтин идэҕин онно ылаан булут. А, тоннук курдук аха. Мин Мен туох ырахтааххын университет? Мин то ИТФ-ны бүтэрбитим. Инженер-строитель. Ол курдук үлэлии сылдьабын, дойдубар Ньурбаҕа заправка тута сылдьыбытым. Эссе дии. Күһүн ол оннарай эбэм эрийэр убайбар. Эйин военком көрдүһүн диэтэ. Ону хайаатаҕым де. Соһуйдум. Оказывается, ол миигин уже бирикээһэмин таккамаһан дьэрэбит. Армия барар бирикээһэ. А, флотка службалыы барар. Ол онно Сүүрдэн тиийдим военкомакка, онно биир подполковник диэн нуучча киһитэ баар ону что вы, товарищ лейтенант диэн диэн нууччалыы мөҕөн киирэн барда. Үлэлии сылдьабын диибин. Бу заправкабын туттуом, эти Туймаада нефтарга заправка тута сылдьабын. Бу мантыкпын объекпын бүтэрэн баран барабын да баһаалыста диир буоллаҕым. Хайдах буолуум дии. Күн аҥаара биэрэбин, бу билетиҥ бу баар куоратта диэтэ. Ону түргөһөстук директорбар эрийдим, Анатолий Гаврилович Давыдов диэн киһиэхэ маннык-маннык случай буолла, службалыы барар буоллум. Чэ сөп, кэл диэтэ, ону хайаатым. Үс күн биэрбиттэрэ миэхэ. Манна кэлэбин, түргэн оһоҕостук докумеммын туттарабын уонна ол дьоммун кытта хайаан баран Владивостокка көтөбүт. Аха, Владивостокка тиийдибит. Краснознаменный Тихоокеанский флот. Онно туох отдел кадров киирдибит. Онно арай подполковник олорор. Оказывается, капитан второго ранга ведь. Мен билбэт буолам. Флотка службалаах арай ыйытар, кто хочет на Камчатку диэт. Товарищ подполковник, я не хочу. Значит, значит, вы поедете. Он икки болан барбыппыт. Манта эмиэ биир мин кытта биир көрүммүт ол курсом ниже үөрэммит нуучча ол Владивосток ол уолбун атаардым. Бээтин чааһыгар мунна бэйэм киэһэлик Камчаткаҕа көтөн тиийдим. Оннук же оттон бэйэм хин туох разведиин туохха взводка командирдыы сылдьыбытым онтон ити биир техническое образование хоттуурум түргэн буолан миигин командир батарея анаабыттара. Ол онно старший офицер батареяны сылдьыбытым, онтон командир батареи буолбутум. Онтон, конечно, хыл аҥаара курдук туу да билбэт буолан, военная кафедра били офицер по призыву диэн ыарахаттардаах этэ. Онтон дьаһыл курдук нормально дьэ освоился барытын хайаан. Аны туран мин батареябар туохтар бааллар ити этэргэ дылы бу Кавказ омуктара бэйэм били хаха буоламмын араас омуктар барыта миэ мунньаллар. Ол кавказтарым, лезгиннарым, дагестанецтарым, аны казахтарым бааллар, аны башкирдарым, нууччаларым иин барыта олох бутук буолаалбыт иин уолаттар бары бары миэхэ бааллар. Аны онтуктарбын дьаһайтаан аны Хасырдыт киэһэн дыл мен ол үттү хылайан ол утуйаалар этим били хаҥаран дьону хамаандалаан дьону халайан ол онто хылайар дьиинэн туу да гыммат булам дьаһай дьаһай дьон оннук это онтон ити били биирдэ уолаттар бу мөҕүттүбүн баппаттар бу мужской коллектив оккоһоллор хайыла ол барас буолар ону мөҕүттөөтүм ону ким эметер мишман бар мишман ити батареябыт туга Она этэр Костя диир, товарищ старший лейтенант, вы слишком много так не ругайте их диэтэ. А чё диибин? Оттон первом же бою диир буолаам дии. Эн хити уолаттарын бу эн мөҕөр уолаттар эйигин бастакыннан же быыһыахтара дии. Ол иһин ол онтон ыла мин атыннык сыһаннар буолбутум дьонтон. Мөхпөт диир маннык по-дружески диэн. Сана халайар үлэҕэ хадьары түбүрдэ дии. Ол кэнтэн били 2000 сыллаахха бүтэн кэлэбин. Ол бүтэн кэлэн бараммын били строительный отрасльга кризис буолан хаалан мин. пожарнай туохха бараабытым, МЧС-ка киирбитим. МЧС России, онно МЧС России бу Камчатка тугун Камчатка службам хылын кытта ааҕан иһин 16 хыл 9 ый службалааммын пенсия барбытым. Бэйэм бэйэм майор внутренней службы в запасе. Онно билигин бу досаавка. Уонна ол кэнтэн пенсия баран бараммын начальник надзорной деятельности бүтэһик ол должностан пенсиялаабытым. Онтон туохха көмүстэр үлэлии сылдьыбытым. Ол көмүс көмүстэр кэннилэриттэн генерал-полковник Калмыковка туох хайыы дьудум көмөлөһөччүнү үлэлээбитим аҕыйахый. Ол ол хаҕана Калмыков председатель ДОСААФ председателинэн тойонун үлэлиир этэ. Легендарный это командующий ВДВ буола сылдьыбыт киһи уонна бүтэһик должноһа это первый заместитель министра обороны ол киһини хас икки ый курдук онно хайаан бараммын ити Россияны бартын көрөн истэн онно миин били манна кэлэрбэр ити туохха бэлэмнээбиттэрэ диэбиккэ дылы председателинэн ДОСААФка кэлэр ааһа блин председателинэн Билиҥҥи ДОСААФ үлэтин то биир сүрүн сорук бу ыччаты иитии буоллаҕа дии. Оннук военно-патриотическай бастакы уставной задачабыт ол баар. Араас школаларынан, этэргэ дылы детсадтан хаалаан араас школалар, билин холобур месячник военной патриотики диэн буола турар. Ону хас школа аайы дьаһатыбыт, барытын хабаһатыбыт. Бу холобура туох буолбута экспедиция Усть-Нераҕа дылы айаннаабыттара ити безопасная Арктика диэн. Ол онно ити Чурапчыннаан, Ытык Күөлүнээн, онно туох оскуолалары кэрийэ сылдьан уроки мужества ыыппыттара бу холобур бу ДОСААФтан бараннар ити МЧСтары кытта тэҥҥэ. Мин холобур бу ааспыт нэдиэлэҕэ дойдубар Ньурбаҕа ити ким Дүллүкү парашютнай кулууба 35 сааһын туолбута. Ол онно баратаарыйа Үөһэ Бүлүүгэ. Ол онно баратаарыйа бу дойдубар баран кэлэн эмиэ школалары кэрийэн, оҕолору кытта кэпсэтэн маннык аһаҕастык кэпсэттэххэ. Оттон Нөмүгүгэ ДОСААФ самолета бар дии Антушка. Ол биһи аэроклубпут тураллар билин даҕаны. Онтуктар хөмөлөттөрбүтүн көтүтүө Былааммыт элбэх. Үлэбит бара турар. Иван Петрович, эһигиттэн ДОСААФтары тиме биир ситимнэхти үллии дьааппалаах билигит. Бииргэ үлэлэһит. Боотурдар igen онно баллар диэтин да. Туох Тарасенко баарына уже саҕалаабыппыт бу Константин Константиновиһы кытта. Ол идеябыт олоххо киирэн эрэр. Как раз бу бүгүн администрация главы Георгий Николаевичка Михайловка киирэн ити Лепчиков министри кытта кэпсэтэммит бүтэһиктээх мунньах буолла. Ону бу нэдиэлэҕэ уже окончательно көһүү дьон буолла. Холобура, Боотур туга учебный центра бу саблиниятынан бииргэ үлэлэһэр. Тоҕо диэтэргит ити барыстаах буолар вуз ити военный специальноһы биэрии иһин көстүгүн көстүгүн биэрэллэр сокуон быһыытынан. Ити курдук. Уонна ити военно-патриотическай кулууптарга атыттары кытта үлэлээһиҥҥэ ити СВО-ҕа сылдьыбыт уонна урукку биллэр биллибэт сиргэ сылдьыбыт уолаттарбыт түмсүүлэрэ бары түмсэн бу кинилэри кытта воин учебный центрын кытта бары бииргэ холбоһон. Бары бииргэ сылдьабыт. Үчүгэй идея быһыылаах. Хайдахха мин били Буолбакка дии. Советский Союз Россия геройун Намҥа дьатахха сылдьыбытым били Таатта ким Владимир Максимов. Радомир Максимовтыын Бурхат. Бурхат онно кини туох диэн эппитэ. Антах службалы били сэрии толоонугар сырыттахха хахаппыһыдар олохуохтар диир. Атын омуктарга ити военнай училищеҕа эҥин элбэхтик киирбит буоланнар омуктарга үксүлэригэр байыаннай аппыһырдар бааллар диир. Антах эриигэ олор дьоннорун көрөллөр-истэллэр диир. Биһиги буоллаҕына бесхознай курдук буолабыт диэбитэ. Ол иһин буоллаҕына бу холобуру ити учебнай эҥин ыһыантары арыйан холобур аппыһырдары бэлэмнээн антах то билигин эрии тохтуо да буоллар хаһан да хаалбат дьыала эбит диэн толкуйдуубун. Урут советское время аҕана холобурун училищеҕа барбыт эпиһэрдэр элбэхпит ээ. Маннаах эригэр били Николаев Тоҕо сылларга. Бастакы президеммит хойутаан аҕалбыта манна. Ити тоҕуону икки тоҕуону үс сылларга онно Ол офицердар кэлэн манна үлэлээбиккит дии. Онно ол мин манна уоппускаҕа кэлэ сылдьаммын ону билэммин ити. администрациятыттан бараммын сурук ыламмын манна военкоматтан эмиэ сурук ылан баран переводтанан кэлбитим. Ол саҕана уже биһи чаастарбыт ыһыллан барбыттара. Хараабылларбытын кытайдарга, индияларга атыылаабыттара. Ити Кузнецовар хаалбыт. Ити улахан хараабыллартан. Уонна онтон ол саҕана буоллаҕына манна республика военкомунан генерал Филиппов Михаил Федотович этэ. Онно били оттон билигин буоллар кэнники буоллаҕына мин военкомакка үлэлиир таам үөрэххэ барар олох Байыаннай үөрэх. Байыаннай үөрэххэ. Тоҕо эрэ маннык престиж олох буолла. Оттон ити Тарбахха баттанарба. Игорь Игнатьевич холоро эппитин курдук, бу маннык диэн этэллэр эбит. Билигин иһэригэр байыаннай час баар буолуохтаах, оччо госпиталларбыт эмиэ баар буолуохтара эйин диэн син хайдах көрөбүтүй? Там байыаннай чаастар урут бааллар этэ буолар. Ити ровно хөп кеттилер. Ити тоҕуһун сылларга ыһыллыһаҕына вообще били ориентирдэр уларыйаллар. Ол түмүгэр буоллаҕына ити байыаннай чаастар ыһылланнар, оттон телевизорынан да көрөр этигит. Биһиги дьыбыт учебнай тэрээппитин гэр ити Русскай островка оҕо бөҕө ыалдьан хоргуйан өлбүтэ да оттон били маннык тута сылдьалларын көрдөрөллөр этэрэ концлагерь оҕолорун курдуктар этэ инньэ гынан били ким даҕаны оҕотун бэйэтин били убаастанар ыал оҕотун армия ыыппатайдаан этэ Оннук баара. Оҕон түс сылларга били Чечня хэрите халамта диэн. Ол кини ол саҕана дьэ манны ыарахан этэ буолла Төрөппүттэр даҕаны олорон иитэхтэрин баҕа оҕолор даҕаны службалыахтарын баҕарбаттар этэ. Аны армияттан били эппиккэ косигыммыт киһи герой курдук иһиллэр этэ. Онтон ити Ити военкомат күллээп ону билэҕин дии. Аа билэн. Аны ол оруннаах этэ. То это армияҕа барбыт Оҕолор оҕолор астаах уолаттара хэрийэн ытаспыт. ол хэрии өссө өйдөнөр. Ол таһынан били неуставное отношение олох ааһыгыт буолбут. Онно били уопсастыба хайдаҕый даҕаны армияҥа им оннук бу. Инньэ гынан дедовщина бөҕө, атаҕастааһын бөҕө, били тоҕунан диаспаларынан арахсан кавказтар били бөлөхтөһөн бараннар атыттары тэпсии. Онно тэлбэҕэ оҕо олох инбэлиит да буолбут оҕолор бааллар, морально унижение бөҕөнү ааспыт оҕолор бааллар. Ол иһин били ким даҕаны оҕотун онно ыытан искалеча гыныан баҕарбат. Ол иһин төрөппүт комитета диэбит курдук ити солдаттар матростар кэлэр Ол онно тэриллэн. Ол саҕана Кириллина Валентина Ивановна Чааһыттан или туохтаана тэрийбитэ диэн манна Совет солдатских матерей диэн кинини кытта үлэлэһэ Ити военкомакка Чааһыттан неуставное взаимоотношение диэн час военный частан эмиэ тутулуктаах. Командиргыттан эмиэ тутулуктаах. Бэйэ холобур этэргэ уставной час этэ. Туох барыта устав. Атын даҕаны чаастары ылан көрдөхпүтүнэ бары да устав эбиттэр. Онно ол бииһаҕына ити ол бараас быһылаан буола сылдьыбыт буоллаҕына мин службалыыр кэммэр туох да буолбатаҕа. Ата ити айыын арый туох биле уһараабытын кэнниттэн буолуо да? А кини кэнники улуур балаат. Китинчэ алта 91, 93, икки тыһыынча сылларга иэдээн этэ. Эдэр эдэр хаха Сэбиэскэй Союз ыһыллыытын кэмигэр саҕаланан хаалла. Бааллар аха. Алта эҥин сылларга уже били барыта көнөн, аматыйан, оннун туойун булан бардаҕа де. Ол мин тоҕуһун сыллар Эн кэмиҥ диэ. Мин кэмим ити. Кырдьык олох туох даҕаны суут-сокуон суох кэмэ этэ. Сотору кэлэрэ күүһүнэ сылдьар кэмнэр этэ. Оччолорго чахчы арахсыы, бөлөхтөһүү бөҕөтө ким күүстээх ол сылдьар кэмэ. Онно буоллаҕына ити 95 сыллаах Хэбиэскэ ойуспут суулаан ылар. Биһи буолла Хэбиэскэ армияҕа бирисээгэ биэрдэхпит дии. Аны туран һулуспалыы кэлбит дьоммут барыта араас туохтартан дьылы өрөспүүбүлүкэлэртэн. Тажикистан, Узбекистан. Буум бөҕөтө буолла дойдулара бараары. Ону ти Прибалтары ыттылар. Арааһа Прибалтика күүскэ туруоруста быһыылаах. Аан бастаан арахсыбыт. Аан бастакынан кинилэр улаттарын ыллылар. Онтон мин 93 сыллаахха диэн бэлэннэҕим дии. Ол онно бүтэһик диэн казахтары кытта мин этим. Ол аата хулуспалык киһи ох, Россияттан кэлэр киһи ох. Холбук суох буолан Ол иһин биһини олох бүтэһэр диэн тутаһыппыттара. Холбук кэлиэр диэри диэн. Аны туран ол кэлин ити барытын кэрийбитим ити улуспалаабыт сирдэрбин. Онно ыйыталаспытым. Ону биһи улуспалаабыппыт кэнниттэн барыта даҕаны ол хабыллыбыттар этэ. Ол байыаннай чаастар. 93, 94 сылларга барылан. Кини хааныр кэсээтин буола, хадер истиби курдук. Кэсээбитин буолуо. Туох да диэбитин Владимир Владимирович Путин кэлиэҕиттэн ыла били уопсай стабилизация бардаҕа дии. Онно уопсастыбаҥ эмиэ көнөн барар, тоҕуһуна сыллар бүтэһиктэрин диэккиттэн. Ол бириэмэҕэ били Чечня сэриитэ бүтэн, уонна Чечня сэриитэ көрдөрдөҕө дии, били армияҕа да мөлтөөбүтүн. Ити Таатта улууһут аҕа биир республиканы Сэбиэскэй армия, Российская армия кыайбат, кыайбакка кыайбатаҕа дии. Ол иһин дьэ били уопсай тугу уларытыы уонна буоллаҕына били туох общество күүһүрэн, государство кыаҕырбыт кэмэ бу. То били туох кэмэ итинник промежуток государство бар өссө биһиги үрдээх хаанын тохтуута уоҕастахпыт ити Сэбиэскэй Союз сууллуутун. Онон ол Ельцин араастааһын алыахха сөп гынан баран ити кини хайдах эрэ хатаан халайан туох хаан тохтуута суох били квартиранан арахсыы барбыта. Онтон дьэ били кыаҕыран били туох диэн баар есть время разбрасывать камни. Ол иһин буоллаҕына били Ельцинин хас биирдии субъекка төһө суверенитет ыллыҥ уонна бэйэҕэ выживайдаҥ диэн. Тоҕо диэтэххинэ федеральный центр бэйэтэ тугунан да көмөлөһөр кыаҕа суох. Ону нууччаларга үчүгэй бөҕөс хаһаана баар. Били дело спасения утопающих, дело рук самих утопающих. Ол иһин субъектары барытын босхо ыыталааҥ ээ. Уонна дьэ бэйэҕит хайда баара выживайдаҥ диир. Ол түмүгэр Россия ыһыллыбакка туохтуур, онтон били есть время собирать камни диэн. Ол бириэмэ кэлэригэр Владимир Владимирович Путин кэлэр уонна дьэ били крупицам хомуллан били Россия государствота кыаҕырдаҕа дии. Аты ити кэмҥэ Иван Петрович эн ити Кавказка байыаннай дьайыыларга сыртаҕын дии. Онно холобура ити хайдах ити ол армия туруга Армия туруга дии. Биһи тиийэрбит саҕана онтон ити туох буоллаҕа дии. Аннараатах саллааттары көрө түбүт биһи спецподразделениеҕа буоллахпыт дии. Ону биһиги туохха эмэ операция оҥорор дуу или туох эмэ маннык туохха эмэ кытыннарар буоллахтарына биһиэхэ буоллаҕына көмөҕө срочниктары биэрэллэр этэ. Ол онно ол көрдөххө бэйэбит уолаттарбытын эмиэ көрсөр этибит уонна туох киһи аһаҕастык кэпсэтэригэр ити байыаннай эписиэрдэр саҥа уопутуран эрэллэрэ наһаа харахха быраҕыллар этэ. Ол иһин билигин бу кэнники бу туох дедовщина суох буолуутугар уже бэйэлэрэ ити араас конфликтарга Чечняҕа эрэ буолбакка, ити Прибалтикаҕа эмиэ Молдавияҕа эмиэ алдьархай Приднестровье киэннэригэр сылдьыбыт, уже уотурбут, уже бэйэлэрин нууччалыы такайя диэммит дьоннор кэлэ ааланнар ити эписиэрдэр оннуларын буллартаатылар диэххэ сөп холобура. Ити арый кытаанах уонна ирдэбиллээх уонна дьиҥнээх бу доҕордоһуу уонна уопсай сомоҕолоһуу диэни дьиҥнээхтик өйдөөн кэлбит эписиэрдэр ити байыаннай чаастарга урукку кэмнээҕини холобура сылдьыбыт кэмнээҕинээҕэр быдан тупсардылар диэххэ сөп. Онтон ити Кавказ сэриитэ, конечно, бу биһиги бу манна олорон эрэ кыайан ырыппат кэпсэтиибит. Ону ити мээнэ киһи эмиэ ити өттүгэр эмиэ төннө да сатыан баҕарбат диэххэ сөп. Оннук Оттон билигин бу күүскэ турар биһиги дойдуга бэриниилээх буолууга хайдах ыччаппытын иитиэхтээхпитий диэҥҥэ билиҥҥи туругунан туох тиийбэт курдугуй? Мин этэн аһарабын иннэ. Дьэрэ. Бу билигиҥҥи кэм оҕолоро сөп. Чугас дьоннорун сүтэриилэрэ баар түгэттэр сөп. Ону билиниэх тустаахпыт уонна билиҥҥи оҕолорбут сүтүк ыар уонна аһыы диэн тугун биллилэр. Бу холобура байыаннай операция бүттэҕинэ, бу билигиҥҥи үүнэн эрэр көлүөнэбит олох үчүгэй олоҕу тутуо диэн киһи эрэнэр. Тоҕо диэтэргин Аҕа дойду сэриитин кэнниттэн араас тутуулар барбыттара, араас түмсүүлэр баар буолбуттара. Олор биһигинээҕэр быдан үлэһит, быдан дьону өйдүүр поколение кэлиэҕэ диэн киһи эрэнэр. Тоҕо диэтэргин ити тоҕуһун сыллар баҕар өһүргэнэ истиэхтэрэ гынан бараннар, бу аҕыс сыллар бүтүүлэрэ уонна тоҕуһун сыллардааҕы дьоҥҥо кырдьык бар эттэххэ сыал-сорук диэн улахан суох буолааччыбыт. Билигин идеология диэбит курдук. Онтон билигиҥҥилэр бу билигиҥҥи ыытар бу биһи салайааччыларбыт даҕаны бу дойдуну көрөн-истэн турар дьоммут даҕаны уонна билигиҥҥи бу субуоттан кэлэр иһин дьоммут үчүгэй холобурдары аҕаллыахтара, үчүгэйдик дьону кытта сыһыаннаһарга үөрэтиэхтэрэ ол иһин дойдубутугар ити буолуо. Ити хаамай көмөлөөх буолуо. Куһаҕантан туора үчүгэйи эмиэ ылыахха наада буоллаҕа. Холобура, оскуолаҕа дьаҕан дии. Маннык урок мужества буолар. Ол онно уолаттары кытта киһи кэпсэтэр. Онно ким армияҕа, флотка службалыан баҕарар диэтэххэ, үксүлэр илиилиннэрин Билигин урук биһиги биһи бу 30 сылтан аһара үлэлээтэхпит. Урук буоллаҕына оҕо уже 10 15-20 мүнүүтэни да тулуйбакка уже эл-дээл буолаллар этэ. Билигин буоллаҕына хаҕалыаххыттан бүтүөххэ дылы оҕо хараҕа умайан олорор. Ол Боппуруос бөҕөтө. бары билэллэр, боппуруос бөҕөтө, бары ол диэки сыалланан баһыдьа курдуктар. Дойду туһугар. Эмиэ дьону эмиэ хайда иитэр эмиэ дьэ ыарахаттардаах. Николай Васильевич, ото байыаннай киһи хайдах көрөҕүн биһиги оҕолорбутун, ыччаппытын хайдах иитиэхтээхпит, үөрэтиэхтээхпитий? Билигин ити Билиҥҥи кэми көрдөххүнэ, военно-патриотическай воспитание үчүгэйдик баран иһэр диибин. Итинтикпитин өссө билигин уолаттарбыт субуоттан кэллэхтэринэ өссө туохтааҕына өссө үрдүө диибин. Тоҕо диэтэргин билигин көрдөххүнэ ити Сэриигэ кыттыбыт уолаттары улахан дуоһунастарга анаталыыллар. Билигин били герой ким билэ молодежь Игорь министринэн буолбута. Итилэр кэллэхтэринэ өссө Ити сөптөөх хардыылар буолан эрэллэр. Ото уонна улуус баһылыктарыгар баһылык холбуйааччыта диэн бар буолуохтаах патриотическай иитиигэ. Айсен Сергеевич тугунан туохтаа итинник баар буолуо. Вот эти барыта СВО буолбут результата буоллаҕа дии. Туох тиийбэтин билигин барытын уже сайыннара сатыыллар. Онно даҕаны холобура именно ол киһи буолуохтаах диэн оҥоро охсуохтаахпыт диэн буолбакка эрэ улуустан бу үлэлиэн сөптөөх диэбит ол участнигы булан ыксаабакка туохтаабакка холобура дьиҥнээх уонна буолар киһи уонна дьиҥнээхтик үлэлиэ диэн талан туруоруохха наада. Итиннэ миэхэ Икки өрүттээх буолуо. Бу субуоттан кэлии үчүгэй эрэ аҕалыа диэн толкуйдуур сыыһа. Аҕа дойду эһириитин кэнниттэн Отбор барыан наада. Аҕа дойду эһириитин кэнниттэн реабилитация барыта үчүгэй буолбатах этэ. Преступность просто наһаа күүһүрбүтэ аҕа дойду эһириитин кэнниттэн. Оннук. Били туох онно АПГ бөҕө үөскээн, бандитизм бөҕө үөскээн. Онно оро биһиги бүтэй нэһилиэккэ кытта истэритибэ хара мааскалар диэн бааллар үһү, хара куоскалар бааллар. Оннук общество эмэ бэлэм буолуохтаах. То этэххинэ бу туох кэлбит дьону достойно көссөргө. Вот, онно дьэ биһиэхэ да бэлэм буолуохтаах. Оттон ити үлэ чааһынан кинилэргэ хааччыйыы күүскэ туруохтаах. Бу билигин сэриигэ миэстэлэрин булаллар. Миэстэлэрин булларыы уонна хаама өпкө эттилэр. Билигин ол холобур хаҥа дуоһунастарга ананыахтаахтар диэн баран ол онно службалаабыт үһү диэн анааһын олох хатаммат тоҕо этэххинэ иһин биир онно достойнай дьону кинилэр истэриттэн булаҥҥын аныахтааххын. Барыан иннинэ эмиэ общество туора туһалааҕы аҕала сылдьыбыт, үлэлэспит киһини эмиэ олордоһутуохха наада буолуо. Аны буоллаҕына оттон билигин биир өттүнэн Это сорохтор этэллэр, оннооҕор биир Госдума депутат это хайда итинник хаҥардаллар эбитэ буолла, ол биһиги уопсастыбаны бу сэриигэ ыраастаатыбыт, бу үксэ хаайыыга олорор дьоннору, арыгыһыттары, баппакка сылдьар дьоннору ыытаммыт өлөттөрөн уопсастыбаны ыраастаатыбыт диэн от ити Госдума депутат эппитэ дии. Оннук буолбакка дьоҥҥо оннук сэриигэ итинник сылдьыбыт син биир ханнык ханааннан халайтаран барбыттарыттан буолбакка государство туһугар киирсибит дьон бу. О дьоннорго эмиэ достойнай сыһыан наада. Кинилэри би сорохторун билигин бу кинилэртэн хайда эрэ куттанар, дьааханар обществоҕа баар. Ол ону киһилии үчүгэйдик көрсөн, үлэннэн хааччыйыыны сатаан оҥордоххо нормальный дьон буолан эмиэ саныахпар кинилэр эмиэ манна сөпкө билиэтээтилэр. А иэдээҥҥэ киирбит киһи олоҕу ылыыра быдан күүһүрэр. Антах кинилэр өлүүнү күн аайы көрө сылдьаллар. Бэйэлэрэ ханна биир хаһыс ханна баара мүнүүтэ өлүөхтэрин сөп. Тоҕо дрон диэн баар уон төһө да ыраах буол ханна да ырыт. Ол аата өлүү, өлүү били кэтэҕин өҥөйөн көрбүт киһи олоххо тардыһыыта күүһүрэр, кини урукку өттүгэр олоххо көрүүлэрэ уларыйар. Көрүүлэрэ эмэ уларыйар уонна били туох олоххо тардыһар буол. Тыыннаах сылдьыан баҕарар уонна антах сылдьан оо дьэ мин аны дьиэбэр тиийдэхпинэ наһаа да үчүгэйдик олоруом диэн санаа хайаан да киирэр. Оннооҕор ити биһиги көннөрү улуус балыыһыт дьон урут акаарыбай олорбут эппин дьэ тиийдэхпинэ үөрэниэм. Уонна салгыы үчүгэйдик олоруом диэн хайаан даҕаны киһи токкуйдуур бу. Ол дьонноруҥ эмиэ күн аайы токкуйдууллар бу. Биһиги бу иһириттэн тыыннаах ордон тиийдэхпитинэ дьэ чугас дьоннорбутун дьоллуо этибит, кэргэттэрбитин, оҕолорбутун көрүө этибит уонна тиэммит дьэ киһилии олоруом этэ диэн биир переоценка буолар. Ол кинилэргэ кэллилэр даҕаны оннук көмөлөһүөххэ наада. Морально даҕаны, үлэннэн даҕаны, психологически наһаа улахан үлэ наада. Отоннук эти бара сылдьан кэпсэттэххинэ, инник диэн олох олоҕу көрүүбүт уларыйда, билигин олохпутун маннык халгыахпыт этэ диэн санаалаах дьон үгүстэр да баран санаалар эбит этэ. Онтук любой киһи оннук саныыр. Онно ол онно дьэ били биһи тирэх буолуохтаахпыт диэн обществоны диэн. Общество онно тирэх. Ото ыччат өттүтүгэр ыччаты кытта Гаврил Григорьевич холобура патриотизмҥа бу дойдуга бэриниилээх буолууга биһи хайдах билигиҥҥи турук хайдах дии саныгыный? Мин наар ити дойдуга дьону тугу кытта иһитим диибин. Бу төрөөбүт дойдутун таптыы буолуохтаах диэн этэбит бастакыннан. Ол гынан баран ити тыл уонна култуура нөҥүө иһитиһиллэр. Төрөөбүт дойдуга таптал. Эн холобура ийээн кытта кэпсэтэр тылыҥ ийэ тылыҥ буоллаҕа дии. Ол аата ийээн кытта иһитимиҥ сылдьар. Өбүгэҕин кытта иһитимиҥ. Ол иһин туох диэн этиэхпин баҕарабын. Бу дойдуга дьону иитэргэ тыл уонна култуура суолта төрдүөхтээх диибин. Билигин кэлин хин өйдөөн эрэллэр ээ, нууччалыы били иитэ сылдьар төрөппүттэр оҕолорбутун сыыһа иитэн эрэр эбиппит диэн. Тоҕо диэтэххэ, атыннык ити баран хаалбыт дьон дойдутун соччо сыаналаабат. Кини ханна баҕарар тиийэн олоруохпун сөп диир, аан дойду көхсө киэҥ диир. Бу хахар омуга диэҥҥэ кини бааллыбат, ханна эрэ туга быстан хаалар этимэ. Ол иһин итиннэ болҕомтобутун ууруохтаахпыт дуу дии саныыбын. Оттон ыныраттан билигин ити сэрииттэн кэлэр уолаттары биһиги кырдьык манна кэллэхтэринэ дьарыктаах буолалларын ситиһиэхтээхпит. Олох күүскэ үлэлиэхтээхтэр дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ уйулҕалара иһин биир хамсыыр ынырата сылдьан. Ол киһи манна кэлэн үлэлээтэҕинэ эрэ онтун хайда эрэ аһарыныан сөп курдук. Ытан хааллаҕына кини иһэн-аһаан да барыан сөп, анаата да алдьаныан сөп. Ол иһин ити холобур буолар дьон баар буоллулар. Ити дьоруойдарбыт даҕаны олор ити араас халайар дуоһунаска ананаллара сөп диибин. Уонна ити байыаннай өттүгэр үөрэх эмиэ арааһа сөргүтүллэн эрэр диэн көрөбүн. Холобур университекка кафедра ылынна. Биһиэхэ билигин байыаннай үөрэтэр киин баар буоллар буолла. Урут биһиэхэ оскуола үөрэтэллэр этэ. Начальная военная подготовка. НВП. Инньэ гынан армия барабыты бэлэм тиийэр этибит. Автоматы ыһар да этибит, ытар да этибит, барытын хатыыр этибит. Форма кэтэр да этибит ол икки сыл. Оттон да урут ити кафедра эпиһэрдэри таһаарар оннук Билигин буоллар билигин халлааттары уонна сержаннары бэлэмниир олорор. Ити Почти бүтэһик ыйыппыппыт сэ. Ону буоллаҕына кинилэр сыыйа-баайа маннык тахсаннар ити тиийиэхтээхтэр үһү. Ити эписиэски. Ол хөп фраза пыыры бэлэмниир ыарахан бар. Оттон бу Григорий тэригэр мин эмиэ үбүлэһэбин. Холобур, патриотизм диэн уруккаттан ырыа бар этэ. С чего начинается Родина диэн. Дьиэҥ аныттан бар. Эн төрөппүттэргиттэн, дьиэҕиттэн, бэйэҥ улуускуттан, бэйэҥ республикаҕыттан уонна бэйэҥ омуккуттан. Туохха били Тааттаҕа сылдьан кими иһиттибит дии, Василий Егоров диэн этэ боксаҕа аан дойду үрүҥ көмүс призера, Европа үс төгүллээх чемпиона, Россия биэс төгүллээх чемпиона. Онно кини этэр, мин сахалыы хаҥарар буоламмын, сахалыы сиэрдээх-туомнаах буоламмын бу элбэҕи иһитистим диир. Бүгүм тыла диир. Маны киириэҥ иннигэр эбэһээт настройкаланаҕын диир, ол настройкаланар барнаары этэбин, мин сахабын, мин кэннигэр омугум турар, мин кэннигэр өбүгэм өбүгэм күүһэ турар диэн. Ол курдук эмиэ оттон уолаттарбытын оннооҕор ити элбэхтик түбэһэн аахтым. Нуучалар кытта этэллэр үбиһигин алгыстааҥ диэн. Били көрөллөр бу. Алгыс кэнниттэн били тыыннаах тахааччы элбиир. Ону буоллаҕына главное итэҕэйиэххэ наада. Оннук дьэ махтанабын бүгүн кэлэҥҥит бэйэҕит олоххутуттан бу опыкыттан үллэстибиккитигэр, кэпсээбиккитигэр, онуттан ханааларгытын үллэстибиккитигэр эһиэхэ хас биирдиигитигэр доруобуйаны баҕарабыт, онуттан өссө биирдэ бу аҕа дойдунун көмүскээччи уһулунан эһиэхэ барытыгар Болҕойон көрбүккүтүгэр махтанабыт, хас биирдиибит дойдубут туһугар туруулаһарбытын умнумуоҕуҥ. Көрсөххө диэри.